Un chasseur sachant chasser chassant son chien de chasse. Vous le savez certainement, elles sont nombreuses les langues qui se sont fourchées en essayant de prononcer cette expression. Mais si au-delà de l'expression se cachait une véritable leçon, eh bien, nous le découvrirons ensemble dans quelques instants. Mais avant, asseyez-vous confortablement et prenez une tasse de thé chaud, car c'est l'heure du conte. Il y avait en Afrique un petit village nommé Miji où vivait un homme appelé Timba. C'était un chasseur. C'était un chasseur comme l'était son père, le père de son père, et comme l'étaient ses aïeux d'aussi loin que la mémoire des hommes se souvienne. Et comme ses aïeux, il faisait preuve d'une adresse remarquable. Timba ne revenait jamais de la chasse bredouille. Lièvres, sangliers, antilopes, rien n'échappait à son arc. Pourtant, jamais il ne chassait plus que de raison. Il se contentait de peu et vivait avec son épouse une vie tranquille. Timba désira longtemps un fils. Il voulait un héritier à qui il transmettrait tout ce qu'il avait de plus précieux, son art et son secret. Sa femme donna naissance à une première fille, puis une deuxième, puis une autre encore. D'espoir en espoir, il s'enlisa peu à peu dans le désespoir. Mais un jour, alors qu'il avait renoncé au bonheur, sa femme mit au monde un fils, Djella. La joie de Timba était incommensurable. Il se voyait déjà accompagné de son fils sur la trace d'un gibier. Le temps passa, Djella grandit. Mais hélas, jour après jour, il s'éloignait des attentes de son père. C'est qu'il aimait se prélasser, Djella, et le moindre effort lui était une véritable torture. Aussi, chaque fois qu'il allait à la chasse avec son père, profitait-il d'un moment d'inattention de ce dernier pour se cacher près d'une souche. Mais Timba ne désespérait pas. Il en ferait un chasseur, quoi qu'il lui en coûte. Alors tous les jours, il emmenait son fils Djella avec lui. Mais comme le dit le dicton, l'habitude est une seconde nature. Et puis, il n'était pas éternel, Timba. Bientôt Timba tomba malade, si malade qu'il lui fut désormais impossible de quitter son lit. Alors il fit appeler son fils à son chevet. « Djella, voici que ton père s'apprête à quitter la terre des hommes pour rejoindre Rubaga et les autres dieux. Il te faut désormais prendre soin de ta mère et de tes sœurs. Mais avant, laisse-moi te confier un dernier secret. » Timba inspira longuement et reprit. Du temps où les dieux et les hommes vivaient ensemble, les hommes ne manquaient de rien. Dans les champs, maïs et tubercules abondaient. Et dans la forêt, il suffisait de se pencher pour ramasser du gibier. Mais les hommes devinrent ingrats et orgueilleux. Alors, un à un, les dieux quittèrent la terre, sauf Rubaga, le dieu créateur. Ils pensaient que les cœurs changeraient. Malheureusement, un fruit pourri ne peut se délaisser de sa gangrène, et les hommes se gonflèrent de vanité. Avaient-ils même besoin de Rubaga? Il ne leur servait à rien, alors ils le chassèrent. Rubaga entra dans une colère noire. « Je vous ai tout donné, tonna-t-il, mais vous avez préféré me désobéir. Vous avez longtemps vécu dans l'abondance. Maintenant est venu le temps de la disette, et le dieu partit. » Mais aussi vrai que le mal inonde parfois le cœur des hommes, le bien sait aussi s'y abriter. En effet, il y avait ces familles qui, en temps d'opulence, avaient continué de prier les dieux. Voilà pourquoi, quand vint la famine, Rubaga confia à chacune ceci. Timba ouvrit sa main frêle et tremblante
et révéla un petit chien en bois. Jella le regarda avec curiosité. Cette statuette est le symbole d'une grande amitié dont tu es le gardien. Garde-la toujours avec toi. Si jamais au crépuscule du jour, la chasse ne t'est pas favorable, pose la petite statuette au sol dans le secret de la forêt et prononce ces paroles. Ô Rubaga, toi qui nous as façonnés, ô Dieu créateur que les hommes ont délaissé, souviens-toi de la promesse faite à ce nom, que jamais la famine n'habite dans ma maison. Et si la chasse devient dangereuse, prononce les paroles suivantes. Ô Rubaga, toi qui nous as façonnés, ô Dieu créateur que les hommes ont délaissé, souviens-toi de la promesse faite à ce nom, que jamais la souffrance n'entre dans ma maison. Tu verras ce que tu dois voir, et surtout, n'invoque jamais les dieux par avidité, par gourmandise ou par vanité, car aussi large soit la générosité de Rubaga, tel en est-il de sa colère. Peu de temps après, le vieux chasseur mourut. Jella devait désormais chasser pour nourrir sa famille. C'était un travail difficile et le jeune homme rêvait de gloire, de servante et de longues siestes. Il lui fallait devenir riche. Comme cela, il pourrait se prélasser toute la journée. Mais comment faire? Cela semblait impossible. Un jour de saison sèche, la chasse fut particulièrement difficile. Jella ne trouva ni lièvre, ni porc-épic, ni même rat palmiste. Il se souvint alors des paroles de son père et posa la statuette sur le sol. S'assurant que personne ne le regardait, il prononça les mots. « Ô Rubaga, toi qui nous as façonnés, ô Dieu créateur que les hommes ont délaissé, souviens-toi de la promesse faite à ce nom, que jamais la famine n'habite ma maison. » Un énorme chien au pelage de feu sortit de la statuette et le regarda. Jella était effrayé, les yeux de la bête, sa taille. Il aurait pu ne faire qu'une bouchée de lui, mais la curiosité était plus forte. Alors il le suivit. Le chien pénétra dans un bosquet, le jeune chasseur le suivit. Il eut l'impression de pénétrer dans un nouveau monde. Que vit Jella? Et surtout, qu'arriva-t-il au jeune homme? Vous le saurez la semaine prochaine dans le prochain épisode de Contes de l'arbre balade. Ce conte est inspiré de la culture tanzanienne. C'est aussi notre premier conte en 2 parties. Une idée de ce qu'il arrivera à Jella? N'hésitez pas à nous le dire en commentaire. Et si vous aussi vous voulez partager des histoires avec nous, n'hésitez pas à nous contacter par mail ou sur Instagram. Toutes les informations se trouvent en barre d'infos. À la prochaine!